Hello, Franchong. Shillong tir formula kobrok today target. Ani o channel ni bukhak tei norok no ang jeta pulano lamsawo. Tini ni sala norok no ang ani video ni bising tei norok nugui mangkha 6 tarik June 2025 Franchong. Engkai norok nugui mangkha Franchong. ছয় তারিখ 6 মাস 2025 তিনি সালানো নগি মাখা ang no house bo no house ang no house bo phono gorika joton sila target house ani ingjak mani Franchong target house nang phono gorika 7 house by 8 house Franchong mo house phono gorika Franchong house phono gorika only duita target house phono gorika noro nugui bo mangkha 7 house by 8 house 7 by 8 house Franchong mo 7 house noro nugui mangkha 78 efaro phaimani Franchong pelangka 78 house bon ang je mansa nang bage tui phaitango norok nugui bo mangkha 7 house by 8 house ang target ani jeta jakmani target no ang norok share khairika tini ni salo Franchong tini wngkha 6 tarik June 2025 7 house pelang mani nugui mangkha norok 78 engkai 28 ni value bo ang norokno ang first line no phono gorika 28 ni value total ang nokno 5 ta value provide khaio 28 ni value 26 ni value 25 ni value 84 ni value 86 ni value mane mo jotono value ang nokno mani 28 ni value pelang mani nugui mangkha Franchong 78 Franchong F haro phaio 78 28 ni value nugui mangkha Franchong first line no ang rekha mo 28 ni value Franchong noro nugui mangkha 28 ni value bo success nugui mangkha norok gai house bo ang target nokno ang provide khairimani ang ani video ni tei live bo jara tongnai rok jotono nugui mangkha abono ang sao the live bo daily no phaibidi tai video no nai tongdi first roti last first ni simi last roti ta target house nokno ang rika share khairika 7 by 8 house Franchong naidi nokno ang ani channel ni bukhak tei nokno ani jeta wngjakmani target no bang share khai tongo tini only duita house provide khaika mane ani target house ang nokno phono gorika 7 by 8 house 7 house pelangka Franchong 78 tai value bo rijak no tongo 2738 mo house by touch ngai samani Franchong value 28 ni value touch ngai thanga Franchong noro value ang 5 ta value provide khaio do 28 ni value noro nugui mangkha tini sala touch ngai saka 30 chino hai kai rika Franchong nokno only FR ni ang saka FC pelang li asakse nugui manchio norok
S haro nugi mali ata F haro le tasing thangka norok nugi maka tasing thangata house by value mo haikano norok nugi manai ani channel ni bukhaktei tinini salo to 7/8 bo ang target di dikha pheranchang house 28 ni value bo provide khaijak no task nugi mangkha task ngui thangma nugi mangkha house bo pelengkha 28 ni value bo pelengkha ge f haro to 7/8 peleng khayo f haro silang tir counter mo haikano success nugi manai ani channel bukhaktei norok subscribe khaidi pheranchang subscribe khai all notification no sintondi no jepro ang live bo phayo norok nugi manai tai ang video rok upload khaibo norok nugi manai pheranchang gai daily no mo haikano ang tabo success rinani ani video channel ni bukhaktei norok daily no success mo haikano successful norok nugi manai pheranchang house by value no provide khainai tasing khai nugi manai pheranchang norok ni isa play khainani hingkai norok ani channel ni bukhaktei norok play khainai hingkai to norok khai tongmano continue no kono ekdom no miss rok thangmano nugulak miss thangya pheranchang no miss pheranchang f haro deseka mano f haro phano pelengnai pheranchang deseka phano f haro pelengnai pheranchang abo haikano nongno ang tabuk ang video tubi phai tongo norok kaham kai norok chajak tongkha khe norok house bo pelek khaimano value bo pelek khaimano pheranchang norok je norok ni isa norok chajak tongkha norok pelek kaham khaimano pheranchang hingkai ang to daily no live bo phai tongo current rok kwrwi hingkha simisa successfully ri tongo current rok kwrwi hingkha simicha mobile battery rok charge kwrwi hingkai live bo phaimai yango pheranchang abo bo ang post khainai pheranchang post khainai to beshi somoi nangya ba post rok khainai tei current rok kwrwi ni bagui tabo joto jaga no watui phai tongo heavy rain choli tongo pheranchang aboni bagui no tabo je mansa nong bagui ang live rogo phaio 2ta 2:30 rogo live phaio 3ta kaisa rogo norok chajak tongkha kai tinini salo to ang ani target house phunugui rikha 7/8 house value bo rikha 28 ni value pheranchang task nugui mangkha pheranchang no tasing ngui thangma nugui mangkha tini 7 house by 28 ni value direct 7/8 pelengkha pheranchang kaham no result pelengnai saka nongno kaham no result pelengkha tini salo norok mo haikano ano support khaidi support khai tongdi pheranchang support khai tongdi joto nini support nango support bai se mo channel to norok ni channel no kwlaio norok nugui manai channel bukhaktei house ba provide khainai house chajakai house simi thum pelek khaidi norok jara house simi pelek khaina mukhung tong norok house pelek khai tongdi continue house pelek khai tongdi jara value no hamjagui tongnai rok bo value continue pelek khai tongmano norok pheranchang kuno mane chajak khai norok pelek khai tongmano pheranchang value phano continue pelek khai tongmano hingkai khana to last day kwlai tongo khana 12 club pelek khainai khana 12 club pelek khaimani khana bo bai khe pelek khainai abo to ang tubi phai tongo video ni bisingtwi pheranchang norok subscribe rok khaidi ta subscribe rok khai tonjadi tei norok like rok khaidi norok like kom no phaio like khaidi share khaidi pheranchang tini joto asino hambai good night jotono no hambai khana tubi phai tongo house correct house tubi phai tongo nong bagui ang 4ta house rwnai tobe ani target last video o ang sanai tongkha nabo।
tini naike no saikha nai phonogori nai norok kana app aro play kaam khairi ani video ni tui norok play khaimano norok chajak tongkhai asuk jotono hambai do jotono no hor kaham good night.